hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i teie nei veʻa nā tātou, teie mai te mau tumu parau. Tē peʻapeʻa nei te nūnaʻa nō Tūmaraʻa i mua i te ʻōpuaraʻa paturaʻa i te hōʻē fare tāmāʻaraʻa i te motu Hōrea, tē peʻapeʻa nei rātou ʻia ʻere roa i teie nei motu. ʻUa tupu te ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa i te mau faʻehau tahito tei topa i niʻa i te tahua tamaʻi i teie poʻipoʻi nei i Papeʻete, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau piahi nō Taiʻarapu, e nō te tuatāpapa mai i teie nei tumu parau, fāriʻi mai tātou i te tāpaʻo pae purepure Jerry, faʻehau tauturu rū i te ʻāuaʻa faʻatere o te RIMAP. I Mamaʻo, ʻua iritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa haʻamahana toru i Maʻiri, taime tano teie nō te faʻaineine i te ʻōroʻa o te mau māmā e te mau pāpā. I roto i tā tātou ʻāpī tūʻaro, hiʻo atoʻa mai tātou te parau nō te pāʻiraʻa pōpō, te ʻau, te tuʻeraʻa pōpō, e te vai atu ra, nā tō tātou nei ʻaito nui ʻo Juliano Tautu e tātara mai i te mau tumu parau i roto i tā tātou ʻāpī Toa Māʻona. Nō te iritiraʻa mai i teie nei veʻa e tā tātou, haere roa tātou i Raʻiātea i teie motu Hōrea, tē ʻōpua nei e patu i te hōʻē fare tāmāʻaraʻa, ʻaita rā te nūnaʻa e ʻāfaro roa ra i teie nei ʻōpuaraʻa. Ananahi e tiʻa mai te hōʻē pae o rātou nō te pātoʻi i teie nei ʻōpuaraʻa, tē faʻahapa nei rātou te huru o te raveraʻa e te mau faʻaotiraʻa i ravehia na e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire tahito, ʻaita hoʻi tō rātou mau manaʻo i fāfāhia. Teie mai rā te mau tātararaʻa a Jessica Doucet. ʻUa haʻamanahia te parau faʻatiʻa i te ʻāvaʻe nō mē 2024 ra, e haʻamata te mau paturaʻa i teie hepetoma i muri nei, e noa atu te mau tārimaraʻa e te mau hororaʻa i ravehia, ʻaita teie ʻōpuaraʻa i mau, tē peʻapeʻa nei te hōʻē pae o te huiraʻatira ʻia ʻere roa rātou i teie motu Hōrea. E tē vai ra te taʻa-ʻē-raʻa roto te mea tāna parau i te mau pō atoʻa, terā mau fare nō mātou te huiraʻatira, i roto rā terā, nāhea parau nei, terā, te mau pāpaʻi tāna i vaiiho i roto i te mau pū a te hau, mea taʻa ʻē roa. Tē haʻapāpū ra hoʻi ʻōna, terā mau fare, nō terā ia mau manihini tāna, terā mau taʻata e haere nei e tāmāʻa i roto terā fare tāmāʻaraʻa. Tē faʻahapa atoʻa nei rātou i te mea ē, ʻaita te manaʻo o te huiraʻatira i uiuihia e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire tahito. ʻUa tāmata mātou i te hiʻo i niʻa i te pae ʻau nō te ture, mea nehenehe ānei mātou e hoʻi mai nei terā parau faʻaauraʻa, ʻaita rā ʻua haʻapāpūhia mai hoʻi nō te mea ʻua tārima ʻē na hoʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau parau faʻatiʻaraʻa, tōna ia auraʻa, te mea noa e nehenehe mātou e rave, e tāhōʻē ia mātou nō te parau atu i teie nei taʻata, ʻaita mātou e hinaʻaro i tā ʻoe nei ʻōpuaraʻa. I tōna pae, tē haʻapāpū nei te fatu hōtēra, e ʻua ʻāpeʻe ʻoia i te mau faʻaheporaʻa e au, i niʻa atoʻa i te faʻaheporaʻa, ʻia vai matara noa teie motu i te huiraʻatira. Tout a été fait dans les règles de l'art. Tout a été fait. ʻUa ravehia teie ʻohipa ʻia au te arataʻiraʻa o te ture, e ʻua haʻamanahia. Te mea hopeʻa roa, tē hinaʻaro nei rātou ʻia ʻōpani teie ʻōpuaraʻa. ʻŌpani te mau ʻohipa nā te mau ʻutuāfare e tiʻaturi ra ia mātou. Hinaʻaro rātou, ʻeiaha teie ʻohipa ʻia tupu. Tē vai nei teie parau faʻaauraʻa, ʻāpī maha, haʻapāpū maitaʻihia ē, fāriʻihia te mau taʻata atoʻa i niʻa i teie motu. Mau fare pōteʻe, tāmoni ʻore nā te huiraʻatira. ʻAita e faʻaheporaʻa e haere e tāmāʻa i te fare tāmāʻaraʻa. E vāhi teie eʻita roa e ʻōpanihia i te taʻata. Ouvert au plus grand nombre et absolument pas privatisé. Hōʻē ā parauparau i te pae nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire tahito, tei fāriʻi i teie ʻōpuaraʻa nō te haʻamāhuta i te ʻimiraʻa faufaʻa, faʻatupu atoʻa te ʻohipa. Il y avait des règles. ʻUa tuʻu mātou te tahi mau faʻaheporaʻa mai te parau ē, ʻia vai matara noa te motu i te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira, e tē haʻapāpū nei au i teie parau nō te mea tē faʻahapahia nei mātou i teie mahana. Te pae atoʻa nō te ʻohipa, ʻua faʻahepohia e tihepu mātāmua roa tō Tūmaraʻa. ʻAita e faʻaheporaʻa nō te ani i te manaʻo o te huiraʻatira, ʻua tere rā mātou i muri mai nō te vauvau i teie ʻōpuaraʻa. Par contre, après avoir signé le bail, nous sommes allés rencontrer nos administrés. E tamariʻi nō te fenua nei ʻo Fabrice, nō te reira atoʻa mātou i fāriʻi ai i teie ʻōpuaraʻa. Il revient chez lui. E noa atu teie mau haʻapāpūraʻa, ʻaita te reira i tāmarū i te manaʻo o te hōʻē pae o te huiraʻatira. Tā ʻoe ʻimiraʻa moni, haere vāhi ʻē, vaiiho tā mātou nei motu, nō mātou hoʻi. ʻA mahana toru nei, ʻua faʻatae te fatu hōtēra i te tahi rata i te tāvana nō Tūmaraʻa. ʻUa haʻapāpū noa vau ē, ʻia rave ʻoutou i te ʻohipa i rāpae ai i te ture, e pāruru vau iāʻu, e tuʻu vau teie ʻohipa i mua i te ture. Mai Raʻiātea, haere roa mai tātou i te fenua nei nō teie ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa, te vaʻu nō mē 1945, tāpaʻo nō te hoperaʻa i te piti o te tamairaʻa rahi i te ao nei. ʻUa tupu te tahi ʻōroʻa i te poʻipoʻi nei i te ʻōfaʻi haʻamanaʻoraʻa i te mau faʻehau tei hiʻa i niʻa i te tahua tamaʻi. ʻUa ʻāmui mai te mau faʻehau e te hui mana o te fenua nō te pupuraʻa i te tahi mau pū pātiare. I rotopū ia rātou ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau piahi tuatahi nō te piha pāruru nō te fare haʻapiʻiraʻa Rē Atua Hélène Auffray, ʻua ʻaraʻara ʻoiʻoi mai rātou nō te tāpapa mai i teie nei ʻōroʻa. ʻA hiʻo mai. Derrière leur drapeau, les associations d'anciens combattants sont montées à l'étoile. 8 nō mē, mahana faufaʻa roa, tāpaʻo nō te hoperaʻa te piti o te tamaʻi rahi i te ao nei. I te poʻipoʻi nei i Papeʻete, ʻua faʻahanahanahia atoʻa teie mahana taʻa ʻē e te hui mana o te fenua, e te mau faʻehau atoʻa. I roto nā hoa rahi, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau piahi tuatahi nō te piha pāruru, nō roto mai te fare haʻapiʻiraʻa Hélène Auffray nō Pueu. On s'est réveillé à 4 heures. On a quitté à 5h45 et on est arrivé à 7h30. On va dire ça m'intéresse parce que, ben, on va dire, on a nos ancêtres qui a participé à ces guerres-là et qui a, ben, on va dire, défendu. E maha raʻa o te taime mātou e tere i teie faʻanahoraʻa. E vetahi mau parau, ʻua ara aʻena, hora maha, mea mātou nō rātou. E haere atoʻa mātou i te fārerei teie heihei, nō te mea e hīmene atoʻa rātou, hōʻē hīmene nō te faʻehau. I roto i te mau piahi, piti o rātou ʻo tei riro mai ʻia Moreva. Nō teie matahiti ʻua faʻaʻahuhia mai rāua e te tahi ʻahu o taua tau ra. C'est une fierté aussi de porter ça, hein, parce que avec l'histoire qu'ils portent, hein, ben, ouais, c'est une fierté, hein. Ce sont des tenues d'Anglais. E ʻahu teie ʻo tā te mau taʻata faʻehau Tahiti i ʻahu na i te matahiti 1940 e 1943. Taua ʻahu ra, nō roto mai i te hōʻē tāʻatiraʻa nō Farāni, tāʻu ia i faʻahaere mai nō teie ʻōroʻa. Oui, pour cette occasion. ʻIa oti taua fārereiraʻa, ʻua fāriʻihia te mau tamariʻi i te fare o te tōmitera teitei nō te tahi ʻamuʻamuraʻa. Hoʻi atu ai rātou i Taiʻarapu nō te tāmarū te tino, nō te tāpapa faʻahou te piti o te ʻōroʻa i ʻAfaʻahiti i Taravao i teie ahiahi nei. À nous le souvenir ! Terā ia hau mai nō te tuatāpaparaʻa mai i teie nei tumu parau, faʻariro mai tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi te tāpaʻo pae purepure Jerry, faʻehau tauturu i te ʻāua faʻatere o te rima. ʻIa ora na maitaʻi Jerry tō tāua fārereiraʻa i teie pō. E uiraʻa mātāmua, haere mai tāua i niʻa i te tumu parau, ʻua ʻite mai tāua te mau tamariʻi ʻo tei ʻāmui roa mai i te poʻipoʻi nei nō teie nei ʻōroʻa, e faufaʻa ʻia haʻapiʻihia tā tātou mau tamariʻi i niʻa i te tumu parau. E, ʻia ora na. E nehenehe parau e mea faufaʻa ra nō te mea, te mau piahi, mea maitaʻi e ʻite rātou te ʻāʻamu, nō te mea ʻua haere tā tātou mau faʻehau tahito i roto i te piti o te tamaʻi rahi. Mea maitaʻi e ʻite rātou. E aha rā te mahana, mahana faʻaoti i te tamaʻi rahi. 80 matahiti i muri mai, mea faufaʻa i te tāmau noa ra i te haʻamanaʻo i teie nei taiʻo mahana. E, mea maitaʻi roa nō te mea, mea maitaʻi e haʻamanaʻo ia rātou, ʻua faʻaruʻe rātou tō tātou fenua nō te haere atu i niʻa i te fenua tamaʻi ra, ʻĀfirita, haere roa i te fenua Itālia e Farāni. Nō te haere atu e pāruru ia tātou i roto i te tamaʻi rahi, e. Haere mai tāua i teie nei pū RIMAP tā tātou i ʻArue, i te mea ananahi e faʻatupuhia teie nei ʻūputa matara, e aha mau te fā o teie mahana? E mahuti te ʻūputa ananahi poʻipoʻi i te hora 9. Nā mua aʻe te fā mātāmua, nō te faʻaʻite atu nā tā mātou mau tāpura ʻohipa, roto i te ʻāua faʻehau. E muri mai, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa. I te hora 9, e rave mātou hōʻē haka, nā te pupu hōʻē, te pupu RIMAP e rave terā ʻohipa, i muri mai, te tahi mau faʻaʻiteʻiteraʻa, te mau ʻurī faʻehau, nā hea rātou e rave i te ʻohipa. E i muri mai, hōʻē pupu faʻehau, nō te faʻaʻite atu te mau tūʻaro ʻaroraʻa. E i muri mai, e faʻaʻite atu hōʻē pupu faʻehau piʻi commando, e faʻaʻite atu rātou, mea nā hea rātou e rave tā rātou tāpura ʻohipa. E aha te ʻohipa ʻo tei ravehia e te tuhaʻa moni ʻo tei roaʻa mai ananahi? E, pauroa te mau moni e roaʻa mai i roto i terā mahana, nō te mau tīteti, e haere i roto i te hōʻē ʻāfata, nō tā mātou mau faʻehau pēpē, nō te tauturu atu ia rātou. ʻIa faʻaau anaʻe hia te mau matahiti i maʻiri, ʻua maraʻa ānei, ʻaore rā ʻua topa ānei te nūmera o te mau feiā e faʻaau atu ia rātou? ʻAita, e tae noa tātou i te faito, i niʻa i te hōʻē matahiti, e 500 feiā ʻāpī e tomo atu i roto i te mau nuʻu faʻehau taʻatoʻa. E te matahiti, ʻua faʻatupu atoʻa mātou hōʻē rāveʻa faʻehau, e piʻi ia Service National Volontaire. E 32 feiā ʻāpī nehenehe e tomo atu i roto i te faʻanahoraʻa. Nā roto i te roaraʻa 10 ʻāvaʻe. I te ʻāvaʻe mātāmua, tei roto rātou hōʻē haʻapiʻiraʻa faʻehau, e i muri mai, e faʻataʻi rātou i roto i te tahi mau piha faʻehau nō te rave atu tā rātou mau tāpura ʻohipa. Nehenehe atoʻa e haʻapāpū te parau, ʻaita roa atu rātou e haere e rave i te ʻohipa, e rāpae i tō tātou fenua. I niʻa noa ia Pōrīnetia, tā rātou mau tāpura ʻohipa. I niʻa noa i te tino o tō tātou nei fenua. Te reira. E i muri mai, mai te peu i nā roa rātou e haere faʻahou, e faʻaea i roto i te nuʻu faʻehau, terā taime, nā rātou e feruri, mai te peu i nā roa rātou e faʻaea, e haere i Farāni, ʻaita e rave. E ʻo vai mau na te mau feiā, te feiā ʻo tē nehenehe e faʻaau atu i roto i te ʻēpū tā ʻoutou? Tē ʻere ā te mau feiā ʻāpī nehenehe e tomo atu i roto i te faʻanahoraʻa, e te matahiti 18, tae roa i te matahiti 25. Nehenehe rātou e tomo atu i roto i te ʻohipa. Mea maitaʻi atoʻa, tē vai ānei tā rātou parau faʻaʻiteraʻa, JDC. E te pae tā rātou e rave terā JDC, parau Journée Défense Nationale, ʻaita rātou e nehenehe e tomo atu i roto i te ʻohipa citoyenne. Māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa i teie nei tītauraʻa tā mātou nō te tauʻaraʻa parau i niʻa i te tumu parau. Haʻamanaʻo atu nei au e tāpaʻo pae purepure ʻoe i te faʻehau tauturu rū i te ʻauvaʻa faʻatere o te pū RIMAP. Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru maitaʻi. Terā, ʻō mai te pae o te nuʻu moana nō te taime mātāmua, te tōmana Levan e tāna mau ʻihitai o te manu ra, Teriʻi e Roʻo, a Teriʻi e Roʻo i te raʻi, fāriʻiraʻa i te nūnaʻa nō Tahiti nei, ʻia ʻite rātou i te mau tōroʻa rau i niʻa i te pahi. E 700 rahiraʻa rātou tei tāpaʻo ia rātou nō te tere mātaʻitaʻi, mata iho raʻi tō tātou tei ʻāmui atu i roto ia rātou. ʻA hiʻo mai. Mai te mau haʻahiʻopoʻaraʻa, te mau haʻatamaʻi, te oraraʻa atoʻa ra o te mau ʻihitai, ʻo Tūtū Māʻa, faʻehau tupu he auahi, Tataʻi Mātini, haere roa i niʻa i te tāpena pāina i te pahi i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te tōmana. ʻO te mau tōroʻa rau ia i niʻa ia Teriʻi e Roʻo, a Teriʻi e Roʻo i te raʻi, ʻo Tāpae tāna tamaiti, i haere roa mai e mātaʻitaʻi, e uiui atoʻa ra i teie mau ʻihitai. Te mea ʻaita tāʻu e tamariʻi o te nuʻu o te moana. Nō reira, haere mai e te mahana e tāʻu tamaiti. Nō te faʻaʻite ana e aha te ʻohipa e nehenehe e rave i roto te nuʻu moana. Tāʻu e tamaiti ʻua ʻanaʻanatae, haere mai ʻoe ʻāfaʻi mai tāʻu e tamaiti. E, nō te mea, tāʻu faʻahiti ra o te ʻohipa i roto te ʻāfata teata. ʻO parau ia ʻanaʻanatae ʻōna haere, ʻoiʻoi roa nō parau ra mai e haere māua. Nō reira māua tae mai i te poʻipoʻi. Pourquoi ça sort en blanc ? Parce que ça détecte la chaleur. ʻĀpeʻehia i te hōʻē ʻihitai, 10, 15 taʻata i te pupu, mai te vāhi vairaʻa o te tāviri hōhoʻa, tae roa atu i te vāhi pāinaraʻa i te pahi, mau vāhi mātaʻitaʻihia e rātou. ʻUa ineine mātou e fāriʻi terā e 700 taʻata, ʻaita ia mātou i maere i teie mahana. Nā mātou hoʻi te faʻaitoitoraʻa e rave maitaʻi i nā huiraʻatira e 700. E te mau tamariʻi ē, ʻa haere, ʻa haere. Haere ā mea hiʻo noa nā te ara, hoʻi mai, tōroʻa tā ʻoutou i muri mai. Mea ʻanaʻanatae roa. Mai te nuʻu fenua e tō te reva, e te hepū atoʻa te nuʻu moana, 600 tiʻaturu, feiā ʻāpī, mai te 18 e tae atu i te 25 o te matahiti. Terā, ʻua mātau roa tātou i te tumu parau nō te faʻahitiraʻa mai te parau o teie faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa rau nō Mamaʻo ʻo tei faʻatupuhia ʻa 20 matahiti i teie nei. Fārereiraʻa tīaʻi-rahi-hia teie e te mau ʻutuāfare nō te fenua nei. ʻIritihia teie faʻaʻiteʻiteraʻa ʻa mahana toru i maʻiri, 170 rahiraʻa feiā faʻaʻiteʻite, e i roto ia rātou, ʻāmui rahi atoʻa mai te feiā rimaʻī nō te faʻaineineraʻa iho ā te ʻōroʻa o te mau māmā e te mau pāpā. Aromateri te hau te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Laure Philibert. Tē tīaʻihia ra 10,000 haere roa 15,000 rahiraʻa hoani i teie hopeʻa hepetoma taʻa ʻē. Pae mahana faʻaʻiteʻiteraʻa ʻo tei ʻāmuihia i te vāhi hōʻē, te mau tauihaʻa atoʻa, e e hinaʻarohia nō te auraraʻa ʻutuāfare. ʻUa hau te 100 tiʻahapa atoʻa i mau fare faʻaʻiteʻiteraʻa, te parau nō te rimaʻī, faʻafaufaʻahia te parau nō tā tātou i mau faufaʻa, te parau atoʻa ia nō te paturaʻa, tē vai atoʻa ra te tahi atoʻa ia mau taiete atoʻa, i roto hoʻi ia teie ia mau faʻaʻohiparaʻa, tei tō mahana, e roaʻa mai ia te uira, te pape māhanahana nei, e nehenehe tō tā ʻoutou e faʻatere atoʻa tā ʻoutou ia mau fauraʻo pereʻoʻo uira, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa ia tei tō uira, terā atoʻa te tahi rāveʻa ʻāpī atoʻa, te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī atoʻa e teitei mai. ʻĀmui atoʻa mai te feiā rimaʻī i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, mai iā Iaʻera, vahine rimaʻī nō Rimatara roa mai. E ʻāfaʻi na mai nei Tahiti, tē vai ra te mau hoani e hoʻo rātou i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, e nō te aha atoʻa teie Foire de Mai, nō terā mea, mai tā ʻoe i parau ihora, e tē piri mai ra te ʻōroʻa o te mau māmā, e te ʻōroʻa o te mau pāpā. I pihaʻi noa atu, te faʻaʻiteʻiteraʻa tauʻa faʻanehenehe a Lali, mau tauʻa faʻanehenehe, niuhia i niʻa i te faufaʻa tumu o te moana. Tē vai ra te matau, mea nanaʻohia, tāʻu ia e faʻaʻiteʻite nei i niʻa iho i tāʻu mau parau, tāʻu nei auraʻa māʻa. Tē vai atoʻa ra nō te honu, tāʻu atoʻa ia i te mea hāmani, il faut hāmani faʻahou nō te mea ʻua pau te mea, te faʻatautauraʻa nō te honu. ʻA tāpati i muri nei, hora 6 i te ahiahi, e ʻōpanihia ai teie faʻaʻiteʻiteraʻa i Mamaʻo. Haʻamanaʻo, mahana hopeʻa, e riro paha te mau tarifa i te faʻatopahia. Terā e haʻamau mai te peu, tē ʻimi nei ʻoutou i te tahi taoʻa hōroʻa, ʻa tāpapa atu i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa i Mamaʻo. Terā haʻamau, vaiiho roa tātou i te tumu parau nō te ʻiritiraʻa mai tā tātou nei ʻapi tūʻaro Toa Maʻona. Fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei ʻaito nui, ʻoia hoʻi, ia Juliano Tautu. ʻIa ora na maitaʻi, Juliano. E, nā te parau ʻoaʻoa tā tātou tamariʻi ʻo Haukea Mare e ʻiriti mai i teie nei faʻanahoraʻa nō tātou. ʻIa ora na Hiroa, ʻia ora na atoʻa e tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou e te hei māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa. ʻOia mau e Hiroa, parau ʻoaʻoa inaha i teie mahana i roto i te pupu paʻiraʻa pōpō, ʻua riro mai te pupu Montpellier e pupu ʻaito nō Farāni, e te vāhi faʻahiahia roa, tē vai ra te tahi tamariʻi nō te fenua nei, haʻuti ra i roto i te pupu, tei māʻitihia e teie pupu, ʻoia hoʻi ʻo Haukea Mare, 20 noa o tōna matahiti, e ʻua ʻitehia tōna ʻaravihi, i teie mahana ʻua faʻaū atu te pupu Montpellier i te pupu nō Poitiers, 3 set, tei haruhia mai e te pupu nō Montpellier, e ʻaore nā Poitiers, tā tātou e hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi ia, e faʻahiahia maitaʻi nei i teie taureʻareʻa o tei ō atu i roto i te pupu ʻaito nō te fenua Farāni. Haere roa tāua i te fenua Fiti, te tuhaʻa nō Suva, nō te tataʻuraʻa ʻau, e au ra e fetiʻa ʻāpiro atoʻa i te roaʻa mai tō tātou mau ʻaito. ʻOia mau e Hiroa, te reira iho ā, e maha rātou mau māʻona mai tā tātou e ʻite mai ra i teie hōhoʻa, maha rātou māʻona nō te fenua ʻo tei reva atu nō teie tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao. Inanahi nei i roto i te tataʻuraʻa ʻau i niʻa i te moana, i niʻa i te miti, nō te hōʻē ātearaʻa 10 kirometera, haruhia mai te fetiʻa Peru e Enoa Vial, 2 hora e 7 minuti, ʻua hemo iāna nā ʻaito e piti nō ʻAutararia e tō Taratoni. I teie pō, e tupu ia te tataʻuraʻa i roto i te ʻāpoʻo hopuraʻa pape, 50, 200 metera, i reira e ō atoʻa atu ia teie nā ʻaito e piti nō tātou i te fenua nei, ʻāreʻa nō Enoa Vial, tāmata faʻahou ʻoia e tītau i te fetiʻa Peru i roto rā ia i te tuhaʻa 1500 metera. Tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi ia i teie ʻaito nō tātou. Faʻaea nō tāua i te tuhaʻa nō Suva nō te faʻahiti mai te parau nō te tuʻeraʻa pōpō. Te reira e tuʻeraʻa teie nā te mau pupu māʻiti, tō tātou pupu māʻiti tamahine i raro mai te 15 matahiti ʻo tei reva atu i roto i te tataʻuraʻa faʻatupuhia e te OFC. ʻUa tupu tā rātou haʻutiraʻa mātāmua i te tāpati ra, ʻua upoʻotiʻa mai tō tātou mau tamahine i mua i te pupu nō Hamoa, 2-1 ʻo nā Tahiti e ʻaore nā Hamoa. Inanahi nei ʻua tupu ā tā rātou haʻutiraʻa, e ʻua faʻaū atu rātou i te pupu nō Tona, ʻua upoʻotiʻa mai ia tā tātou mau tamahine, e piti atoʻa tā rātou taiʻo e ʻaore nā Tona. I teie pō, e tupu ā te faʻaūraʻa i rotopū i te pupu nō Tahiti e te pupu nō Hamoa, haʻutiraʻa hopeʻa teie, tā tātou ia e tiʻaturi ra, e upoʻotiʻa mai ia teie mau ʻaito tamahine nō tātou, tei reva atu i roto i te tataʻuraʻa. Faʻaea noa mai tāua i roto i te tuʻeraʻa pōpō, haere mai rā tāua i te fenua nei. ʻOia mau, teie ia haʻutiraʻa tuhaʻa Ligue 1 Polibois, i napō nei, ʻo Pūeu ʻo tei faʻaau atu i roto i te tuhaʻa play-down i te pupu nō Taiʻarapu FC. Pūeu tei upoʻotiʻa mai, 3 tāna taiʻo, e 2 tā Taiʻarapu FC, nō te tuhaʻa piti o te haʻutiraʻa play-down, tei tupu te reira i Pīraʻe, i te tahua faʻaineineraʻa Annexe, te pupu nō Central, ʻo tei haru mai, e 2 taiʻo, ʻo tei upoʻotiʻa i mua i te pupu nō JT, tā JT, ʻaita roa atu tāna e taiʻo. Muri mai te tuʻeraʻa pōpō, faʻaʻite mai tāua te parau te tataʻuraʻa, taʻiriraʻa pōpō huruhuru manu a te mau fare haʻapiʻiraʻa. Faʻatupuhia teie tataʻuraʻa e te USSP, ʻua tupu te tataʻuraʻa i te tahua tūʻaro a te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru i ʻOutumaoro, e pae pū fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei ʻāmui mai i roto i teie tataʻuraʻa mai tā tātou e ʻite mai ra. I te pae o te mau tamaroa piriteina, te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō NDA te manuia i roto i teie tataʻuraʻa, te tataʻuraʻa tāpūpū iho ā ra, ʻāreʻa te tataʻuraʻa a te mau tamahine, te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Papara, ʻo tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua. Juliano, hou tāua taʻi roa atu e hiʻo mai nā tāua tā tāua nei tārena. ʻOia, teie mai tā tāua tārena. Tupu te mau ʻohipa i teie iho ā mahana māʻa, ʻoia hoʻi ananahi. Ananahi e ʻa tāpati e tupu atoʻa te tataʻuraʻa, teie ia tataʻuraʻa mātau maitaʻihia i Moʻorea, te tataʻuraʻa Xterra, hororaʻa teie nā niʻa i te mauʻa. ʻĀreʻa, ananahi atoʻa i Punaʻauia, teie ia hoeraʻa vaʻa nā roto, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa iho ā ia iā Guy Temauri, mai te tā tātou e ʻite mai ra. Hōroʻahia te faʻarevaraʻa i Taʻapuna, faʻanahoraʻa teie faʻatupuhia mai te hora 10 i te pae poʻipoʻi e tae roa atu i te hora 1 i te taharaʻa mahana, e i te pae ʻau avatea, e tupu ia te tuʻeraʻa pōpō, tārenahia te reira mau haʻutiraʻa i Moʻorea, faʻaau atu te pupu nō Tefana i te pupu nō Mira. Terā ia te mau tārena tūʻaro e ravehia i teie hopeʻa hepetoma. Nā teie atoʻa tārena e faʻahope i teie faʻanahoraʻa nā tātou, mai te peu hoʻi mā, te tāofe ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāofe ra, fārerei ā tātou ʻāpō ā mahana pae. Māuruuru maitaʻi Juliano nō te faʻanahoraʻa tūʻaro nā tāua, fārerei faʻahou ā tāua ʻāpō ā mahana pae. Terā hoʻi mā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa nō teie nei veʻa i roto maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Mika Delattre, ananahi pō tātou fārerei faʻahou ai. Māuruuru maitaʻi ʻoutou te fāriʻi mai mātou i ō ʻoutou nā, ʻia maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻārui e poroʻi ra hopeʻa, ʻia vai noa te hau, te here, e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare e pārahi ana. ʻIa ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.